Buang kayak banget dorong motornya. Udah mau nyampe nih. Juga didorong. Emang di mana sih tempatnya? Itu depan dikit lagi. Kamunya aja di motor gimana mau cepet nyampe? Kan sama-sama. Ah, yang dorong, gue yang di atas motor. Ah. Hidup semakin susah. PHK di mana-mana. Duit mah nggak seberapa. Dipakai buat belanja. Hah? Apa bang? Ngomong buat belanja-belanja segala? Atau itu mau udah tugas lu ngasih duit tiap hari sama bini buat makan? Biar banget lu, emang gua ngomongin lu. Orang gua lagi ngomongin si Siapa? Emang lu nggak malu? Makan telur abang mulu tiap hari, dikirimin telur sama lele mulu sama abang. Bukannya udah berangkat lu udah siang, joprak aja lu di situ. Udah sana siang berangkat. Minggu aja lu makan telur tiap hari. Kenapa emang? Sulan pantat lu. Aduh, susah ini mah. Kalau gue paksain manjat, bakalan jatuh gua. Pakai apa coba ngakalinnya? Gojek pasti ke rumah nih ngajak turnamen. Aduh, malah mikirin turnamen. Nih bambu, udah buruan, papi nungguin tuh motor pakai ngojek. Sialan lu. Terus sini bambunya, kelengan gua nggak turun-turun kelamaan. Mulutnya ya, abangin papi. Iya maaf. Udah dibawain bambunya, kenapa nggak dipakai deh? Aa, nanti lengan aku sobek kalau ambilnya pakai bambu. Oh. Aa, Maaf dek, bukan, lengan kaki, air. Kenapa sama si air? Gue masak air, abis itu gue domelin mami. Udah ya, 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 buru, buru. Ya Allah. Woi, woi, naik motor gak bener lu, tai. Dek, gua udah bener sial. Naik motor gua ugal-ugalan lu. Anak mana emang lu? Lu nggak tahu gua anak mana? Anak mana emang? Gua anak mari. Siapa emang lu? Gua balik. Kamu kenapa dek? Nah, ada gua nih. Ayo ah, lawan ah, ayo. Tadi badannya kecil kayak gini kalah. Ayo ah, lawan. Ya, nah dia yang bikin gua lu. Ada abang gua aja lu. Pergi lu. Udah, yuk, balik. Ngapain lu? Udah gue matiin tuh kompor. Lu ya, gue suruh masak air malah ditinggal-tinggal. Lu lihat tuh, sampai kering tuh air. Jatuh Mi, ngajak bala jalan-jalan. Ya Allah bale, udah tahu adek lu gua suruh masak air, malah diajak jalan-jalan. Ah, nggak ngajakin bala jalan-jalan nih. Ah, jangan gitu, ngomong jujur sama mami. Udah, jangan ngeles aja lu bale. Iya, maaf nih. Ah, kena marah dosa. Tuh anak kemana sih? Dari pagi balik-balik. Mana si Runta marah-marah mulu dari pagi di rumah. Pusing gua begini mah. Kalau gua nggak mikirin duit, mendingan gua ke sabung ayam nih. Lu sih main marah-marah dong pintu. Cewek. Dek. Papi lu no, nyariin lu berdua. Lagian ngapain lu motor dipakai-pakai? Udah tuh papi lu mau ngojek. Jam berapa ini? Lu nggak ngeliat jam? Udah sana cari bapak lu. Emang babe pergi kemana nih? Nyari lu lah berdua. Emang lu mau makan telur lagi sekarang? Orang mau bersyukur, Mi. Di luar sana banyak orang yang Lu mau pergi nggak? Dek, tungguin. Ah. Abang. Pada kemana lu? Tuh, cariin papi, Bah. Kenapa babe lu cariin kayak ke dokter aja babe lu cariin? Iya, Bah. Kan di belanja mami nggak disetor semua sama Oh papi. begitu. Bukan begitu, Bang. Sebenarnya kita suruh cari Iya, papi, iya, cari. disuruh mami. Bilangin ke Abah kalau papi nggak ada di rumah dari pagi. Ya udah. Banyak ngojek malah ngayap. Papi lu ngayap dulu. Ntar gua ke rumah gua cariin, gua omelin dia. Ya, Pak. Boro, udah pulang yuk. Dah kok motor gua nggak ada, dipakai anak-anak dari pagi belum pulang. Tunggu jalan nih. Ya mau nggak mau, Pok. Ilok mau gua ojek gendong. Lah aja kagak mau nyari duit ngojek gitu. Dah. Udah pulang lah. Kamu kok ngomongnya begitu sih, Dek? Nanti domelin mami lu. Enggak gua mah, lu sih yang domelin. Bang. Lu helm mana motornya? Anak gua tuh dari pagi pergi, gua tunggu-tungguin nggak nongol-nongol. Pusing kalau gua, mana si Runta dari pagi ngomel-ngomel terus. Tanpa pusing kalau gua. Ini permasalahan berat ya, Ron. Kita ke tempat sambung ayam yuk. Buset dah lu, bisa tambah parah gua domelin sama si Runta. Ron, Dan, ih, mana lu? Tadi gua ketemu si Bale sama si Bala. Ngadu, katanya papinya dari pagi nggak ada, ngayap dulu tuh anak. Kesabung kali. Gua memikirin anaknya, mau dikasih makan apa dia kalau kesabung melulu? Hah, mau dikasih mana ayam? Yang ada malah ngabisin duit. Udah kayak begitu haram. Coba ditelepon dong si Runta. Lo ambil HP gua dah, dalam. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Ya, Bang. Runta. Memang laki lu si Baron dari pagi nggak ada di rumah, nggak ngojek, ngayap mulu tuh anak. Iya, Bah. Tahu dari mana, Bah? Tadi gua ketemu si Bala sama si Bale, katanya papinya nggak ada di rumah dari pagi. Lah, dari pagi. Justru Bang Baron nungguin motor kelamaan gak dipakai si Bala sama si Bale. Emang dia nggak kesabung? Kagak. Justru Runta nyuruhin si Bala sama si Bale nyariin Bang Baron. Kenapa main cari-carian sih? Jadi bingung gua. Lah kan motor mau dipakai ngojek, Bah. Bang Baron berangkat nyariin anak-anak. Si Bala sama si Bale pulang. Bah, karena dibohongin gua sama si Bala sama si Bale. Ya udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Bala! Yes, gua kesel nih, dikit lagi kena nih, dikit lagi nih. Sini, putus dia pasti lengannya nih. Pasti putus, tenang, tenang. Ya maaf nih. Ah, kena tip. Kena tip. Dosa. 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 Jadi kamera nih. Orang kulkasnya di belakang dia. Bego. Gua suruh ngeliat kulkas, gua ngeliat gini. Motor pakai diserjain segala. Motor pakai diserjain segala. Kita syuting lagi, Telesi sama Bang Anta main. Kenapa? Ah, buset, deket amat nih aktor mahal. Reza Rahadian lewat. Lewat. Adipati Dolken lewat. Kereta Lewat. Dah, Pok. Galak aja tuh kalau dia salah, awas dia. Jam berapa ini, jam berapa? Udah mulai, mulai. Ayo. Ih, nggak tahu kemana. Mana si Runta dari pagi ngomel terus di rumah. Pusing gua. Permasalahan berat ini Ronte. Kita harus ke tempat. Gua mau ketawa. Anjir. Ini permasalahan berat ya Ron. Ke tempat sabung aja yuk. Buset dah lu. Ya ayo lah. Where's somebody? Dorol. Si Aba oh lewat. Terus dari pagi. Pusing kalau gua. Permasalahan berat ya Ron kayaknya. Yuk kita ke tempat ngabung aja yuk. Kamu apa kamu? Buset dah, kebiasaan nih bocah. Kalau pakai motor pasti bocor. Duh, tumben amat pagi-pagi panas lagi. Biasaan nih bocah. Kalau pakai motor bensin sampai habis, ban bocor. Aduh, mana mau narik lagi gua. Bagaimana mau ngojek? Duh.